Unit 29. How many and how much? Conversation. Listen. I've got a cold. I know. You've got some tissues. I've not got many. This box is empty. Oh, here's another box. There are only a few in this box. I need more. More? I bought 5 boxes yesterday. I had a lot of tissues yesterday. I'm cold and I'm wet. Now repeat. I had a lot of tissues yesterday. I haven't got many now. I need some more tissues. Conversation. Listen. Is the coffee ready? No, there isn't any coffee. I'm afraid this jar is empty. And there's very little milk. There's a lot of tea, but you don't like tea. How much sugar have we got? Not much. Have we got any food? Only a little. We didn't bring much food. Now repeat. There's a lot of tea. There's not much sugar. There's only a little sugar. We need more sugar. Conversation. Listen. Can I help you? Yes, please. I want some coffee, some milk and some sugar. Here's half a kilo. Half a kilo of coffee. Oh, that's too much. Have you got a smaller jar? Is this big enough? Yes, thank you. May I have some milk? A bottle of milk? And you'd like some sugar? A small packet? Yes, that's enough. And I need some tissues. A big box of tissues. No. Would you get me 2 boxes, please? Now repeat. May I have some sugar, please? No, that's too much. May I have a smaller packet? May I have some tomatoes, please? May I have half a kilo? Unit 29. How many and how much? A lot, a few, not many. I got a cold. I know. You got some tissues. I not got many. This box is empty. Here's another box. Yeah, only fill in this box. I need more. More? I bought 5 boxes yesterday. I had a lot of tissues yesterday. I'm cold and wet. I've got a cold. I know you got some tissue. I've got I've not got many. This box is empty. Yeah, lots of them. There's only a few in this box. I need more. Well, I bought 5 boxes yesterday. I had a lot of tissues yesterday. I'm cold and I'm wet. เป็นหวัดแล้วล่ะตอบสิ ฉันรู้
คิวเอาพี่น้ำยังนิ่งอยู่อีก ฉันรู้เธอมีกระดาษชู่อยู่นี่นะ ฉันมีอยู่ไม่มากหรอกนะ กล่องนี้ก็หมดแล้ว แล้วนี่อีกกล่องนึงนะ ในกล่องนี้ก็มีอยู่แค่2 ถึง 3 แผ่นเอง ฉันต้องการเพิ่มอีก เพิ่มอีกเมื่อวานนี้ซื้อมาตั้ง5 กล่องเลย ถูกแล้วแหละ เมื่อวานฉันมีทิชชู่จำนวนมาก แต่ตอนนี้ฉันทั้งหนาว และก็เปียกปอนไปหมด Next. ตัวอย่าง I need some sugar. I need some tissues. This one. I need a lot of tissues. ฉันต้องการทิชชู่เป็นจำนวนมาก I need a lot of sugar. ฉันต้องการน้ำตาลเป็นจำนวนมาก I need a lot. ฉันต้องการเป็นจำนวนมาก I need more tissues. ฉันต้องการกระดาษทิชชู่เพิ่มอีก I need more sugar. ฉันต้องการน้ำตาลเพิ่มอีก I need some more tissues. ฉันต้องการกระดาษทิชชู่เพิ่มอีกบ้าง I need some more sugar. ฉันต้องการน้ำตาลเพิ่มอีกบ้าง เยอะ I haven't got any tissues. ฉันไม่มีกระดาษทิชชู่อยู่เลย I haven't got many tissues. ฉันมีกระดาษทิชชู่อยู่ไม่มากนะ I've not got many tissues. มีกระดาษทิชชู่อยู่แค่2 ถึง 3 แผ่นเอง There are only a few tissues. ฉันมีกระดาษทิชชู่อยู่แค่2 ถึง 3 แผ่นเอง I've only got a few tissues. ฉันมีกระดาษทิชชู่อยู่แค่2 ถึง 3 แผ่นเอง เป็นจำนวนมาก I had a lot of tissues yesterday. ไม่มากนะ I haven't got many now. เพิ่มอีกบ้าง I need some more tissues. Now here, create an example like there's a lot of sugar. There are a lot of sugar. We don't need any salt. Or on your example, create a sentence like this one. There are a lot of sugar. Sugar. So there's no sugars because sugar is already plural. So there are a lot of sugar and we don't need any sugar or tomato, bread, or I don't know what's this. This one is bread. We need some more bread. So here, try to create an example. There are only a few. Okay. If it's a food or like, you know, tuna. It's canned goods. It's not a can. A can is the thing where
the food is being put can. แขน So การปอก อ๋อ this is แกน กระป๋อง for example this is also a แก can. น แค่นะ This is also a เรีย can. กการอาการเรียกไม่พูดภาษาไทยอาการ เป็นอากาศได้สามพัน แต่เป็นอากาศ In Thai, what is can? การป๋อง I thought it's can. But this is also can, but this is the salt where is put. This is a can, so this is called salt, and this is canned goods where garden peas. แคนกูดกูดคือผลิตภัณฑ์ถ้ากูดทำเองเป็นแบบก็ของเรียกแคนกูด So this is can. แขน แคน So this is garden peas or green peas. So canned goods. แขนกูดเป็นผลิตภัณฑ์อะไรเขาเนี่ยจะได้กินไหมเนี่ยปลากระป๋องวันเนี้ยถ้าต่างกันดัง นั่นแหละเป็นรุ่นอ่ะการ So let's continue. How much? How many? Only a little. การ Is the coffee ready? No, there isn't any coffee. I'm afraid this jar is empty, and there's very little milk. There's a lot of tea, but you don't like tea. How much sugar have we got? Not much. Have we got any food? Only a little. We didn't bring much food. Or some, for example, they say not much or only a few. Not much also means only a few or not too many. So we can say how much sugar have you got? Not too many. When you use how much, it depends on how you construct the sentence. For example, you will ask the price, เท่าไหร่ how much. But if how much sugar have you got? So you are counting. Or how many sugar have you got? How much? It depends also how you construct the sentence when you use how, because sometimes how is used when how is it right? But now here I think it's different meaning, how and how much. So this one is used like how you do the step, or it's step by step, like how you install it. So first or second, third, it's a step by step process. So also in how much you are counting it. Oh, you are asking for a price.
or it depends on how you use it in the sentence. So, other Okay. Is the coffee ready? No, there isn't any coffee. I'm afraid this jar is empty, and there very little milk. There are lots of tea, but you don't like tea. How much sugar have we got? Not much, Have we got any food? only a little. We don't eat much food.กาแฟพร้อมหรือยัง ยังไม่เห็นมีกาแฟอยู่เลยฉันเกรงว่าขวดนี้จะหมดแล้วแล้วนมก็ยังมีอยู่น้อยมากส่วนชายังมีอยู่เยอะแต่เธอไม่ชอบชานี้ เรามีน้ำตาลอยู่เท่าไหร่ มีไม่มากนะ พวกเราพวกอาหารยังมีเหลืออยู่บ้างไหม ก็แค่เล็กน้อยเท่านั้นยังไม่ได้นำอาหารมา โอเค ของดีฮะ มีทั้งดีมีกาแฟ ของกิน now ช่วงอาทิตย์นี้แบบเข้าจุด countable. A bottle, bottles. A potato, potatoes. A tomato, tomatoes. Now here, this is singular and this is plural. And when they say countable, you can count it. It is uncountable. For example, you were asked, how many eggs have you got? So if you bought egg like 3 eggs, then you can say, I've got 3 eggs, or I bought 3 eggs. But when you buy Mongo, you know Mongo. ไมโก้ Mongo. ชาวมองโกใช่ไหม คือมองโก Now this one, it's uncountable by ถั่ว pieces. เหรอ ถั่วเขียว ถั่ว บีดอนโน มะเขือ ไม่ใช่ มะเขือพวง มะเขือพวง จริงอ่ะไม่ใช่ใช่นะ ถั่ว This one is Mongo. มีถั่ว ถั่วที่แขก ถั่ว ขาย เขียวอ่ะถั่วเขียวเห็นไหม อ๋อ ไทยแลนด์เซกรีนดีม ถั่วเขียว ผมงอก อนาคตโตเป็นถั่วงอก เลยก็ไปเป็นถั่วเหลืองอีก แล้วเขาก็ไปทำอะไรเนี่ยถั่วเขียว It's uncountable, but it's countable when you say it by kilogram or kilo. Right? How much Mongo have you got? So you can say 1 kilo. But how much is the Mongo? Then you can say it's 150 baht. But how much Mongo have you got? So they ask for how many. So it depends on how you construct the sentence. แต่ไม่ได้มีขายนะ เป็นน้ำปลา For example, like this one, sugar. Sugar, it's countable by pack, but uncountable by pieces because sugar is made of small particles. So let's continue. Here what they did is
when a word ends with E, a singular word ends with E, you can make it plural by adding S. Like bottle. Bottles. Or any word that ends with E, you can add S to make it plural. Like table. Tables. Now this one, potato, it ends with O, so you can add ES to make it plural. Tomato, tomatoes, any word you know ends with O. Yes. Or Mango. Oreo. just add ES to make it plural. Oreos. Or so let's continue. There are only a few tissues. I haven't got many tissues. There's only a little coffee. We haven't got much coffee. What's เหมือนกัน We've got some tissues. We've got some coffee. นับได้นับไม่ได้ We haven't got any tissues. We haven't got any coffee. ต่างกัน We've only got a few tissues. We've only got a little coffee. ก็ต่างกันนี่ We haven't got many tissues. We haven't got much coffee. โอเคนับได้ I've got a few tissues. I need some tissues. I'd like a lot of tissues. ปฏิเสธ I haven't got any tissues. I don't need many tissues. นับไม่ได้บอกเล่า I've got a little coffee. I need some coffee. I like a lot of coffee. ปฏิเสธ I haven't got any coffee. I don't need much coffee. We've got very few tissues. เรามีกระดาษทิชชู่อยู่ไม่กี่แผ่น We've got very little coffee. เรามีกาแฟอยู่น้อยมาก So, this one. How much coffee have we got? How many tissues have we got? Let's try to Google Translate oh. แปลให้เราได้ แปลหน้าดีที่เราได้ที่มันแปลน่ารักนะ So this one is แปลนั้นแปลว่าอะไร what's this? คณะกรรมการย่อยเลยค่ะ Last then ตั้งแต่เวลานี้อันนี้เขาเทเบิล
เขาจะเพิ่มแล้วขับจะเพิ่ม บีนอ่ะนับได้ไหมบีนถั่ว มังโก้บีมงโกยีส So, for example, you bought a bean. So, what will you use here? How much or how many? Yes, because yeah, how much? So you can you can you can say how much have you got me? So 1 kilo, 1 kilo. But if how many, then he will count it one by one. So it depends on how you construct the sentence. ถ้าถุงเท้าล่ะ There's a lot of tea. เพราะถุงเท้าเป็นจำนวนมาก There's not much sugar. ไม่มากนะ There's only a little sugar. แค่เล็กน้อยเท่านั้น We need more sugar. เพิ่มอีก Here. How much sugar have we got? Soหัวกระหล่ำวัดแอปเปิ้ลไงมีทุกคนอ่ะ จริงเหรอวะ ไม่ใช่ cupcake. กับเค้กคัพเค้กให้มันผ่านไปไหม เฮ้ยอันนี้เนยควายที่มีในเขา นมมั้ง เนย บัตเตอร์ เนย เนยจากน้ำนมควายโดยที่ ข้นควายมันก็มีความ แล้วก็มีในจากนมคุณยาย ให้พูดให้ทุกคนเนี่ย So this is the example. How much sugar have you got? And the answer is not much. There's very little sugar. Here in an apple example, how many apples have you got? Not many. There's a very few apples. So นั่นแบบไหนเนี่ย here, if this is bread, so this is an example only. So you can name it anything. So for example, แอปเปิ้ล as you see this one, if this is apple, so อันนั้นแอปเปิ้ล this one is apple. So how many apple have you got? Only one or not many? There's one left, or there's a very few apple. There's only one left, so you can only buy one. So the example is almost the same as this. Like how many dairy butter have you got? Oh, if this is butter again, or this one, not many. There are very few dairy butter, or I've only got two.
If you want to answer it directly or specifically, then you can say, I've only got 2. I've only got 1, 3, or 3. So let's continue. Boy, can I help you? boy Yes, please. I want some coffee, some milk, and some sugar. Here's a half kilo. Oh, Half a kilo of coffee. Oh, that's too much. Have you got a smaller jar? Is this big enough? Yes, thank you. May I have some milk? Bottle of milk. And you'd like some sugar? Small packet? Yes, that's enough. And I need some tissue. A big box of tissue. No, would you got me 2 box, please? Can I help you? Yes, please. I want some coffee, some milk, and some sugar. Yeah, half a kilo of coffee. Oh, that's too much. Have you got a smaller jar? Is this with enough? Yes, thank you. May I have some milk? Bottle of milk and you like some sugar. A small packet. Yes, that's enough. And I need some tissue. A big box of tissue. Oh, would you got me 2 boxes, please? No. ภาษาไทย ภาษาไทย ครับผมครับผมจะช่วยอะไรได้บ้างครับ ครับผมต้องการกาแฟนมและน้ำตาลบ้างครับ นี่เป็นขนาดครึ่งกิโลกาแฟครึ่งกิโล โอ้มันมากเกินไปครับ คุณมีขวดเล็กกว่านี้ไหม ใบนี้ใหญ่พอหรือยัง เอ๊ะยังไงวะ ยังไงวะ ครับขอบคุณผมขอนมด้วยนะครับ ไอ้งงว่ะ ถามว่ามีขวดเล็กกว่านี้ไหมของไม่ ใหญ่ ได้ พอหรือยังครับเท่านั้นก็พอ อ๋อ ผมต้องการกระดาษทิชชู่ด้วยครับเอ๊ะแต่ผมว่าลองเป็น เดี๋ยว ใคร เดี๋ยว วะ เดี๋ยวลองอ่านกัน นม1 ขวด แล้วคุณก็อยากจะได้น้ำตาลด้วยไหม ด้วยใช่ไหมครับ เอา1 ถุงเล็กนะเอาสรุปว่า ครับโอ้ยอ่านได้ อะไรใหญ่นะ ครับเอาเท่านั้นก็พอผมต้อง A pound การ of sugar, เอา please. ไปเดี๋ยวทีมันแปลผิดถูกป่ะครับเท่านั้นก็พอผมต้องการกระดาษทิชชู่ด้วยครับ เอากล่องใหญ่1 กล่องไม่ เอง ละ ขายเองเลย จะเอาให้2 กล่องเลยแล้วกัน อะไรวะ เสร็จแล้วดิ A pound of sugar, please. โอ้โหอะไรสิ Half a pound of sugar, please. Half a kilo of sugar, please. A quarter of sugar. A quarter of a pound sugar, please. How much is coffee? กาแฟราคาเท่าไหร่ A pound. 1 pound of quarter. ราคา1 ปอนด์ต่อ 4 ออน A packet of sugar. น้ำตาล1 ถุง เล็ก A bottle of wine. เหล้าองุ่น1 ขวด A jar of coffee. กาแฟ1 กระปุก A box of tissues. กระดาษทิชชู่1 กล่อง A packet of cigarettes.
บุหรี่1 ซองจากสบู่แล้ว A canteen of tea. ถั่ว1 กระป๋อง A tube of toothpaste. ยาสีฟัน1 หลอด A bar of soap. สบู่1 ก้อน May I have some sugar, please? No, that's too much. May I have a smaller packet? May I have some tomatoes, please? May I have a kilo? May I have a half kilo? Or may I have half a kilo? So, half a kilo of milk. Oh, this one. A bottle of milk. And half a kilo of sugar. Half a kilo of sugar. 1/2 kilo of sugar. So, a bar of soap. And a packet of sugar. 2 box of tissues. A jar of coffee. So here 15 euro. 50. เปล่าเปล่าเปล่า ปอนปอนปา เปล่า ปา เปล่าดีไซน์ดิสเปล่า มันคือมันเกิดมาก่อนมันจะรวมกัน ใช่ So ABC. What? Or answer it here or not. How we know the answer is 150 euro? Because this one is checked. So what's this? มันต้องฟัง มีเส้น แล้วก็ listening I think there's no. We haven't heard it in the listening. Pounds and kilos. In English-speaking countries, there are pounds and kilograms. We write kilograms, kilos, and we write pounds, lbs. We also have pounds, sterling. This is money. A kilogram has 1,000 grams. This is 2.205 pounds. So a pound has 16 ounces. So an ounce is 28.35 grams. Continue here. Shopping list. Half a kilo of sugar, 100 grams of coffee, 2 kilos of potatoes, 200 grams of carrots, a kilo of tomatoes. So here, continue here. Let's continue here. บอยเด็กผู้ชาย Boy, เด็กผู้ชาย cold. หนาว I'm cold. ฉันหนาว Empty. หมดว่างเปล่า Few. เล็กน้อย A few. 2 ถึง 3 How? เท่าไหร่ How many? จำนวนเท่าไหร่ How much? จำนวนเท่าไหร่ Lot. มาก A lot of. จำนวนมาก
many, มาก more, เพิ่มอีก only, แค่นั้น issue, กระดาษชำระ salt, เกลือ food, อาหาร jar, ขวดปากกว้าง little, เล็กน้อย only a little, เพียงเล็กน้อยเท่านั้น very little, น้อยมาก milk, นม ready, เตรียมพร้อม be ready, พร้อมแล้ว countable, นับได้ uncountable, นับไม่ได้ cauliflower, ดอกกะหล่ำปลีรู้แล้วอีดอกนั้นคืออะไร ใช่ ปี half, ก็ไม่ได้ เอามีอยู่หมู ครึ่งหนึ่ง half a kilo, ครึ่งกิโล kilogram, กิโลกรัม packet, ห่อของหรือถุงขนาดเล็ก bar, เส้นอันทอน a bar of soap, สบู่หนึ่งก้อน can, กระป๋อง quarter, เศษหนึ่งส่วนสี่ quarter of a pound, หนึ่งส่วนสี่ของหนึ่งปอนด์ tin, กระป๋อง tube, หลอด a tube of toothpaste, ยาสีฟันหนึ่งหลอด French francs, เงินฟรังของฝรั่งเศส German marks, เงินมาร์กของเยอรมัน Swiss francs, เงินฟรังของสวิต gram, กรัม shopping list. รายการซื้อของ Do you have any question on this one? แค่นอติน Can and tin. It depends on how you use the sentence. When do you have tin goods? It's the same as canned goods, but if you use it on how you describe the person, so how is he? How he look is he? Is he thin or fat? So thin is like หอมโอ้ยชอบบิกินี่สีแดงใช่ไหมโอ้ย oh, I think I'm sorry. I think I'm mistake or in yeah. Tin and not the same. ไม่รู้เรื่อง เอาเป็นกระป๋องดีบุก ดินมันคือกระป๋องลูก กระป๋องในนั้นน่ะ อยู่อะ กระป๋องบ้าบอกว่าก ระป๋องนมตาหมีอย่างเงี้ย กระป๋อง สีเขียวอะ กระป๋องมันเป็นกระป๋องดิน หยิบเราเจ็บ มันแค่นี้มันเป็นกระป๋องอลูมิเนียม มันมีคำแปลอื่นมากกว่าคำเนี้ย Because when we say น่าจะ tin, เป็นกระป๋องนั่นแหละ เพราะว่า it also, ถ้าเป็นเคนะน่าจะเป็นอลูมิเนียม for example, ดีอยู่ภาษาอังกฤษว่าแบบคอปเปอร์ไม่ใช่ดีอยู่นะนอน so this is tin goods and เนี่ยกระป๋อง ไม่ต่างกัน บางกระป๋อง ไม่ น่ะ ต่างกัน ถ้าแค่นี้มันเป็นกระป๋องอลูมิเนียมแล้วกระป๋องที่มันบาง อ๋อไอ้ที่ว่าต้องเอาช้อนงัดอะนะ นั่นแหละ เปิดฝาไม่ได้นะ นั่นแหละ ๆเนี่ยดิน ดังเป็นหมาปลากระป๋องเลยอะ it's just เปิด made ไม่ออก of อ่ะ copper. Copper is ทำอะไรไม่ได้ different. นะ นี่นะคุณจะไม่บอก เราหมอคอปเปอร์ ที่บอก This is copper. ร้อนเลย Copper is also different in bronze. Bronze is oh. ใครวะ
I think copper is darker than bronze. So ผีเสื้อ I think one of these is bronze and one is copper. ที่มันเก็บ So I think bronze. เอาหน่าคนไทยเหมารวมอยู่แล้วกระป๋อง คนไทยมีกระดาษเดียวว่ากระดาษ Here also they use German marks. Or as of now, only internet used it. German marks. It's a currency of Germany. So I think they use now as them. Or a Dutch mark. Or French francs, German marks, Swiss francs. They use euro. Like before, I know that ทิน Lao use dollar, but as of now they use kip because I think the prime minister or the leader or I don't know what they call it, or the king, or they have a king. They want to have their own currency because Lao people don't want to use Lao currency before or keep because it's too big to count. If you have 100 baht, then I think you are already if you have 20,000 baht, or I think you already millionaire. So they don't want to use skip because it's hard to convert it when they trade or they buy and sell other goods. So in France, Germany and Switzerland, they use euro, or some of them use them, but in overall, for example, USA, they also have their local currency, but they use dollar. Like North America use dollar, South America use dollar. North and South, it's far from USA, but USA is also an America. So you know. How? So we call this North America as Canada, but not only Canada is in North America. Maybe, I don't know, and South America. So here is Brazil, or
like this one. ข้างบนนั่นไง But some people know also this as European country, but because as general we only know United States as America, and the other countries, ละติน I think Latin is also a European country. Where is Latin? I don't know or ลาติโน่อะชาวลาตินก็ต้องถามอยู่ because European country it's Italy. Latino, there's no place like Latino. ที่โน่มันเป็นอังกฤษนะเนี่ย This one? ไม่ใช่ มันจะพูดยังไง คนไทย กลับมาไทยอยู่นี่ Before people in Italy they call it as Latino, or now Italiano or Italian. It depends on because some words I don't know in English, but I know in Spanish. ลาตินอเมริกานี่ไง ใต้อะ Latin American so it's south, but we know it as Europe. Because most of the people only know America as United States. For example, have you been to America? Then they only say, yes, I went to Florida or any state here. And North America needs passport to go to USA because it's not in the US. There's, I think, they don't accept this as an America. If, for example, United States, you don't know, you don't need passport to go to Hawaii. Where is Hawaii? Here. You don't need passport to go to Hawaii, but some countries in America, like North America, you need to have a passport. Like Brazil to America. But if you are in the United States, like Arizona to Phoenix, Arizona to Oklahoma, you don't need any passport. มันคันทรีมันเป็นประเทศเดียวกัน Because it's local flight. For example, Thailand to Phuket, I don't need passport to go there. Even I'm a foreigner, I can go there. But if I go to Laos or even a border, I need a passport. So, like Cuba cannot go to United States without passport or Puerto Rico. And even Mexico. This is Mexico.
Mexico. This is Mexico, but in whole. Let's continue. By the way, you can use pack. For example, you will buy 1 packet of sugar. You can only say, I want 1 pack of sugar. If you want like small, then you can say, I want a sachet. For example, you are in a coffee shop, then you don't need to say, I want 1 pack or a small pack of sugar. You can say sachet. I don't know if this is the spelling. So this is sachet. Do you have any question on this one?ภาษาไทย ภาษาไทย ภาษาไทยเหรอ ถามแล้วบอกถึงความต้องการสิ่งของซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่สามารถระบุชัดลงไปได้ Do you need any French francs? I need a lot of French francs. I need a few French francs. ถามและบอกถึงสิ่งที่พอจะหามาได้และสิ่งที่มีไว้ในครอบครองซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่สามารถระบุชัดลงไปได้ I've got a little tea. I haven't got much tea. How much tea? How much coffee is there? ถามถึงปริมาณของสิ่งของ How many tissues are there? บอกถึงสิ่งของที่มีจำนวนเล็กน้อย There are only a few tissues. There are very few tissues. There's only a little coffee. There's very little coffee. ถามและบอกถึงปริมาณที่แน่นอนของสิ่งของ I'd like a bottle of milk, please. So, like here, they use spelling gram, Gramme. Now, only Old English or British American use it, like this spelling, like program, kilogram. So this is gram and so British. I think this book is from not American book. It's a British American book. British book. Do you have any question?
you answer